Sepi banget. Gua mau datang dari pagi. Tentang ora ada duitnya. Kalau pada datang, cuma dapat madang doang. Tuh kalau duitnya mah nih, dari belah sono datang, belah sini datang. Orang diundangnya pada datang. Kesel gua jadi begini nih. Mana capek kalau begini ya. Mami Nil, Iya, Pak RT. Mari dulu, Mak. Kita ngobrol dulu sebentar nih lah. Ada apa? Ada apa, RT? Rumahnya puyangan amat. Rapat sepi banget. Orang ada yang pada datang, tentang orang ada duitnya. Walaupun nggak ada duit juga, Pak RT. Pak RT mah harus datang. Kan itu undangan. Dipentingin Pak RT mah itu. Siapa tahu ntar ada acara-acara apa yang penting gitu. Iya benar ke situnya mah. Ya cuman kalau nggak ada duitnya, mana dari pagi saya. Hari ini baru pulang ini. Mana capek. Orang ada mau tahu tahunya pak. Ya bagian baik Pak RT, orang ada duitnya juga. Kalau pengen jadi RT. Kan itu mah udah tugas RT. Jangan suka ngeluh. Apalagi saya Isa. Bunting udah 3 bulan lagi dia ini. Bunting, Teh. Awas kayak lu. Bilangin lu ke bini lu, pegawaian lu kayak begitu baik, orang insaf-insaf lu dari dulu lu. Bilangin lu ke bini lu. Mana ini bapaknya belum balik ya? Jangan-jangan mancing nih orang balik dulu nih, pulang rapat. Assalamualaikum. Salam, main Bu. Iya, lagi makan apa, Bu? Capi. Capi enak. Ibu, lu cobain dah, kata saya mah enak sih. Ini pisaunya nih. Ibu rokan nyantai banget. Nah, masa mau ngapain atuh, Bu? Lah laki ibu meno lagi pada ngobrol berdua, katanya Kenapa? ngebuntingin perawan orang. Astagfirullahaladzim, Bu. Laki saya mah paling bener banget di rumah ge. Benar juga kata ibu. Kalau ibu harus percaya nih. Saya tadi saya rekam tuh, dia lagi pada ngobrol tuh, videonya tuh. Astagfirullahaladzim, kurang ajar nih laki ya. Dipercayain malahan kayak begitu. Makanya ibu jangan terlalu percaya, Pak RT mah Ibu di mana ini dapetnya ini? Lah di sono lah, itu mah urusan saya. Pokoknya tuh. Kurang ajar bener Saya mah dibaikin udah malah tuh, makan ini udah ada bukti saya kalau hati. Kalau orang kesian sama ibu, saya mau videoin. Saya balik. Kurang ajar banget laki ya, dipercaya malahan ngebuntingin anak orang segala. Liatin gua usir dari sini. Rumah-rumah gua balik kemana kayak jaga banget dah. Udah kan, kalau gitu sama balik nih lah. Ya udah tuh kalau gitu mah, gua juga balik itu lah. Assalamualaikum. Ngapain balik? Begitu lah sekalian, balik. Perlu jawab salam. Di rumah Amin. Buntingin anak orang sana pergi, tanggung jawab nih. Lah, udah Nih, informasi dari begini. siapa? Udah informasi dari siapa lu? Bini juragan tadi kesini. Gua bawa videonya, gimana gua kagak percaya? Orang begitu dipercaya baik. Ya gimana nggak percaya, dia bawa buktinya, video. Ini buntingin anak orang, tanggung jawab sana. Tar dulu. Celana buka terus sepatu kalau gue beli. Oh, lah, oh. Buka semua. Oh. Di rumah mah soalin, so bener kelakuan. Jadi RT bikin malu. Oh. Nah, kalau pergi, tuh sepatu. Mana jadi juragan begitu? Kayak dipercaya baik. Percaya baik. Kesel banget gua. Ambil juragan ngadu apa wae lo dia. Atau jangan ceritanya main ngadu-ngadu bae. Kayak rumah tangganya bener wae itu. Gua jadi diusir sama bini gua. Mana orang pakai celana gua ini. Coba kayak begini. Molek yang kecil, molek yang